Hai guys, kali ini aku bakal jelasin fitur-fitur lengkap yang ada pada Grindr Masin. Grindr ini sudah dilengkapi dengan layar digital touchscreen yang responsif, hopper yang berkapasitas 250 gram, dan di sini kalian bisa mengatur timing 5-40, dan kalian juga bisa mengatur jumlah cup 2-14 cup. Kemudian, Grindr dari Masin memiliki 25 tingkat kehalusan yang bisa kalian sesuaikan.